Malawi today. Talengeza munali pa phone mwayilandira bwanji nkhani ya Ansah. Ndikhani bwino kwambiri. Ndiganiso mina panga a president yathu. Tukale chilemekeze kwambiri. Tukwere kugenshin remote na Gen Ansah kuti pambane. Chofunika kwambiri nchoti tipulumutse mtundu wa Malawi. Ndi Amalawi ndamene akuvutika. So tikwene tithandiza Malawi pokwena manja kuti Malawi limombotse pa 16 pano. Mwa support Ansah? Of course, oh yes. Kodi inu yo maufuna running mate kapena si maufuna? Palibe tsumene na cloud flow running mate. Palibe tsumene na cloud flow running mate. Ngabe akuseka. Awuni palibe tsiku limodzi limene anaufuna running mate. Palibe tsumene na cloud flow running mate. Awana yankhulapo? Sina yankhulapo flow running mate. Yankhulapo koma munthu amene ndinampanga sport lero anali iwowa. Anali pa phone samonetsa. Amaufunawa. Amaufuna? Haya kuno mkumbali. Munthu yamatipula Central Region. Amaufuna. Zangovuta basi. Kutipula kumene nene matipulako. Ndifanira kuti Awuni tisunthe japo. Popo. Epota kasuka. Ngadi inja ikulu. Ndiufunika malota kasuka. Mwafuse bwino. Mwafuse bwino. Moto uchokera kuchipani kumwengu. Anthu akusowa chilungamo. Ine ndimakwira ntchito imene ndinawina convention. Ndinawina convention ngati vice president wa DPP Central Region. Ndene ndimakwira ntchito imene yoyo yotukula chikhalidwe cha pakati. Matsima structures. Chikhalidwe chosankha vice president ndi cha president Professor Arthur Mutharika. So tosefe ngati achipani tiwerelemekeze maganizo a president wathu. Tigwire Gen Ansah. Amalawi ambiri amene akuvutika kunjaku. Ndiye tisazipange feyo mupitirizabe kupanga misonkhano Mwamumva kapena mwafoka. Palibe chifukwa chofokera. Chifukwa awanda msisha kuti maufuna. Apa mpagulu tisamaname yayi. Munthu wa Mulungu amaufuna. Koma sana nene. Sangale pile kumvaka ululu pangulu. Koma sana nene. Sana nene kutamo. Koma pagulu panopa sunganene kuti yayi sini maufuna. Apanga azikomano tena pake amva kuwawa avomera sokuleni. Amene afuna running mate. Ndi amene mwaona sana afuna kugwirizana ndi DPP. Alipo azimani zina amene afuna running mate ngati UTM. Alephera kupanga mgwirizano ndi DPP. Ameneyo ndi amene afuna running mate. Ndiyena khala simafuna running mate. Sibwezi ndili pano. Koma running mate sinafune. Mind you, ndinawina convention pa mpando wa vice president wa Central Region. Ndimagwira ntchito ngati vice president wa Central Region. Ndikanali mwana zaka 36. Uli muni zaka 36? Zaka 36. Kabebe. Anthu onsewa mukaona apawa, mwina temu yathu khala mazimene ndinuyo. 2030, I promise you, ndisanenga mpando wapita Mutharika. Mark my words. Can you say that again? 2030, I'll be the president of DPP. So mwambiri wa. Dosi mujenyala ya. Yeah. Ana malombawa. Ayazabikisana ndine. Akutswaka. Akaba ilezo sindikulola ya. 2030 ivuta. 2030. Abwana. Ine ndina vice president. Mukaona the only vice president wachipere mudzimani dzonse. Koma tsopano nangasi anthu amaganiza kuti akhoza kumatengano ma vice president ino. Nanga kungotengano munthu woti alibe mpando kuchipani zimene zimuziona bwanji. Choyamba mudziwa zoti Peter Mutharika ndi president Khayo amene alophunzira muno Malawi kwambiri. He's a professor of law. Tili ma vice president 4. Tosefe magwira ntchito muno mdzigawo. Akadatenga Ansah kene kadakwiya. Mukanakwiya? Akadatenga mwanafe kene kadakwiya. Okay. Akatenga mwina ajabe neso kadakwiyanso. Okay. Anthu onsewo akakhabwera atenga ineyonso anthu onsewo sakadakwiyanso. Okay. So ndiona ngati wayamba kaganso cholondola kutenga munthu neutral. Okay. Kuti apange balance zigawo zonse. Kuti ntchito imene akugwira tipizogwira ntchito. Tale tione nati bigger picture ya 20. DPP, final question. DPP iwina pa 16 pa. Sinachotselepo nthawi zonse ndimene ndimakabaza zimenezo DPP wina. And tiwina masankho pa 16 pano. Ndithoni. Mutharika amene akuti asankha munthu mmodzi ndiyeno panali ena amene akuti yayi mkati siyaye lero munali gulu limodzi amene maopseza nawo. Kuyankhula kwa ana malomba tithira mchenga mu mpungamu. Sindiudziwa kuti mamene munamva pa ine ngati. Ine zimene sinayankhulepo. Apo zino ndi mboni.
ndiponso ndinene pano kuti mwina amene ankhonda president dzulo siku ndine ndekha mwina ku anthu enosewa amene ndimadziwa chimene chikuchitika ndiye ndithokoza mbira president ndayankhula nawo ineyo personally amene anandifulozera kuti mphanga abcd so apresident amandimekeza kwambiri and ineyonso ndiwenso kalemekeza ngati mtsogoleri wathu maakundimezana amenewo tathokoza kwambiri Mr Vice President Center DPP mwatilemekeza kwambiri tikufune mzabwino zonse zikomo kwambiri bwana zikomo kwambiri ana malomba